Ini kita tes. Ini dual power server, ini input 1, input 2. Bisa juga ini input PLN, ini input dari listrik genset. Ini outputnya terukur ampere meter dan terukur voltmeter. Ini langsung kita coba. Ini power 1, berarti ini priority, ini ke PLN. Set outputnya terukur ampernya, karena outputnya belum dikasih beban, ampernya 0. Ini input yang kedua, misalkan genset dinyalakan, dia akan tetap nyala, tapi si output tetap lewat jalur PLN karena prioritasnya ke PLN. Nah ini genset, jadi boleh keadaan nyala atau mati, boleh terbalik juga polaritasnya, balik-balik boleh. Nah ketika PLN mati, langsung pindah ke ini menggantikan, atau posisi gini bisa ke ini pen 2, bisa gini atau bisa gini. Aturan ini boleh bolak-balik karena di yang kita rangkai bisa ke bolak-balik ya. Sudah dilengkapi dengan kunci, wiring, bisa dibuka.